Loron dia bamaluk sira ne venam kari iha Reino Unido. Awakara fahe informação, no mos informação sir ne vem ka espalha ona iha Reino Unido. Kata ita bot sir ne vem maka settle ona iha Inglaterra ka iha Reino Unido nian. Beleluri fen ka oan mai husi timor. Basta kaben resisto ona iha timor. O iha ona certidão casamento relatel nia. Oan sira mos iha ona certidão RDTL nia. Bele trata visa ka visto entrada Reino Unido nian mai Inglaterra. Itu buat sira mos bele trata inan aman sira mai hele Inglaterra. Hakarak familia sira mai hele Inglaterra. Bele kontaktu mai no ami bele atende. O di ajuda ita buat sira nia prosesu tratamento husi Inglaterra nia. Une bele fo biban lori familia sira husi timor mai hele Inglaterra. Obrigado.